Համար մը կայ, որ պիտի կարդամ, որմէ ետք պիտի անցնիմ ուրիշ հատուածի մը եւ պիտի ունենանք մեր այսօրուայ պատգամին կորիզը։ Արդ, Յովհաննու, Հռոմէացիս 15:13։ Արդ, յուսոյ Աստուածը, քիչ առաջ յիշեց Մարտոն եղբայրը, յոյս, մխիթարութիւն, որչափ պէտք ունինք այդ յոյսին, յուսոյ Աստուածը կ'ըսէ, ձեզ լեցնէ բոլոր ուրախութիւնով ու խաղաղութիւնով հաւատալու մէջ, որպէսզի ի՞նչ ըլլաք, որպէսզի առատանաք յոյսով, Հոգւոյն Սրբոյ զօրութիւնովը։ Այս կարդացուած համարը կը ներկայացնէ յուսոյ Աստուածը։ Գիտէք, այսօր քանի միլիոնաւոր, միլիառաւոր մարդիկ կան առանց յոյսի կ'ապրին։ Աշխարհի տուած բոլոր յոյսերը, մարդոց տուած բոլոր յոյսերը, ամէնը կը չէզոքանան, կ'երթան, քանի որ մարդկային տրուած յոյսեր են։ Բայց Աստուծոյ յոյսը, յաւիտենական Աստուած, Աստուած կը ներկայացուի որպէս յուսոյ Աստուած։ Աստուած, անշուշտ, գիտենք, սէր է, Աստուած արդարութիւն է, Աստուած ճշմարտութիւն է, Աստուած նաեւ լոյս է, նաեւ Աստուծոյ բնութեան մէջ, իր նաթուրի մէջ, իր nature-ի մէջ Աստուած յոյս է։ Եթէ ես եւ դուն այսօր անյոյս վիճակներէ կ'անցնինք, շատ բաներու վստահած ենք եւ յուսահատ եղած ենք, յուսախաբ եղած ենք, մէկը կայ, որ անոր երթանք, այդ յուսոյ աղբիւրին, Աստուծոյ։ Եւ իր Աստուած, յուսոյ Աստուած ըլլալը կը բացատրուի Աստուծոյ յաւիտենական ծրագրով, իմ եւ քու փրկութեանդ մէջ։ Յովհաննու 3:16-ը գոց գիտենք։ Եւ այս համարը շատ կը կրկնեմ, քան այս համարը իրականութեան մէջ յուսոյ Աստուածը, որ զիս եւ քեզ սիրելով, իր միածին որդին Տէր Յիսուսը ղրկեց, որպէսզի ես եւ դուն իրեն հաւատալով փրկուինք եւ յաւիտենական կեանք ունենալով, նաեւ քիչ վերջ պիտի կարդամ համարը, մեր կեանքը պահուած է յաւիտենապէս այդ յոյսին, որ երկինք պիտի ըլլանք իր շնորհքով։ Յուսոյ Աստուածը հայթայթած է, տուած է մեզի փրկութեան վստահութիւնը, իր յոյսը, յաւիտենական յոյսը կը յայտնուի մեր փրկութեան մէջ։ Եւ բոլոր անոնք, որոնք ամբողջ աշխարհի տարածքին, տարբեր ցեղեր, տարբեր գոյներ, տարբեր կրօնական, նոյնիսկ բուդդիստներ, նոյնիսկ այդ սրիլանքացիներ, որոնք անաստուած են, կուռքերը կը պաշտեն, տարբեր տեսակի իրենց մանկութենէն ի վեր այդ չարին իշխանութեան տակ են։ Կը տեսնենք երբեմն Կիպրոսի մէջ այդ բուդդիստները, երբ Յիսուսի մասին կը լսեն, այդ յուսոյ Աստուծոյ մասին կը լսեն, փրկութիւնը կը ժառանգեն Յիսուսով, իրենց կեանքերը կը փոխուին եւ կը սկսին ուրիշներուն օրհնութիւն ըլլալ։ Քրիստոսի կեանքը Աստուծոյ յաւիտենական այդ յոյսին համար, որ պահուած է մեզի, կը տրուի, որ մենք կարենանք այդ յոյսի մէջ եւ ատոր հետ ապրիլ։ Աստուած կենդանի է, Աստուած հոգի է, Աստուած միշտ գոյ է։ Եւ այդ Աստուածը յոյս կու տայ, չի յուսահատիմ, Չի յուսահատինք, սատանան ամէն միջոց պիտի գործածէ իմ վրաս, քու վրադ, տարբեր վիճակներու մէջ են որ կ'անցնիմ եւ կ'անցնինք։ Մարդ ենք, սիրելիներ։ Ոչ մէկս, ոչ մէկ կարանթի ունինք մեր անցեալի փորձառութիւններուն։ Ամէն օր պէտք է դիմագրաւեմ եւ դիմագրաւենք ամէն տեսակ դժուարութիւն, յուսահատութիւն, նեղութիւն, որ մեզի կու գայ։ Քանի որ Աստուած կայ, յոյս կայ, մանաւանդ յաւիտենական կեանքի յոյսը կայ։ Առաքեալը հոս կ'ըսէ, յուսոյ Աստուածը ձեզ լեցնէ բոլոր ուրախութիւնով, որչափ պակսած է այսօր իրական ուրախութիւնը, ոչ թէ զուարճութիւնը, որ ներսէն է, այդ ուրախութիւնը, որ Յիսուս խոստացած է փրկուողներուս, այդ ուրախութիւնը ներսէն է, ներքին ուրախութիւնը եւ խաղաղութիւնը, երբ ամէն պարագայի մէջ են աշխարհի բոլոր վիճակները մեր խաղաղութիւնը կրնան վրդովել, խաղաղութիւնը հաւատալու մէջ։ Ուրեմն, խաղաղութիւնը, որ յառաջ կու գայ հաւատալէն, ուրախութիւնը, որ յառաջ կու գայ հաւատալէն, ուրեմն ուրախութիւն եւ խաղաղութիւն կը բացայայտուին, կը յայտնուին կատարելապէս Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջ։ Քրիստոս միակ յոյսը, Կողոսացիս առաջին գլուխ, 3-էն 6 համարները պիտի կարդամ։ Դառնանք մեր Սուրբ Գիրքը, Կողոսացիս առաջին գլուխ, եւ կը կարդամ 3-էն 6 համարները։ Շնորհք եւ խաղաղութիւն ձեզի Աստուծմէ, մեր Հօրմէն եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսէ։ Ամէն ատեն ձեզի համար աղօթք ընելով կը գոհանանք Աստուծմէ ու մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Հօրմէն, լսելով ձեր հաւատքը, զոր Քրիստոս Յիսուսի վրայ, եւ այն սէրը, զոր բոլոր սուրբերուն վրայ ունիք, այն յոյսին համար, որ երկինքը կը պահուի ձեզի, որուն վրայով առաջուընէ լսեցիք Աւետարանին ճշմարտութեան խօսքովը, որ ձեզի հասաւ, ինչպէս բոլոր աշխարհ, ու պտղաբեր ըլլալով կ'աճի, ինչպէս ձեր մէջ ալ, այն օրուընէ, որ դուք լսեցիք ու ճանչցաք Աստուծոյ շնորհքը ճշմարտութիւնով։ Այն լոյսին համար, որ երկինքը կը պահուի ձեզի, որու վրայով առաջուընէ լսեցիք Աւետարանին ճշմարտութեան խօսքովը։ Ինչպէս տեսանք, այսօրուայ պատգամին բանալի բառը յոյս է։ Որչափ խորունկ է այս յոյսը, Աստուծոյ յոյսը, Աստուծոյ տուած յոյսը։ Այս կեանքէն կը սկսի եւ կ'երկարի մինչեւ յաւիտենականութիւն։ Մարդիկ այսօր երբեմն չեն գիտեր, երբ մահուան կամ թաղման արարողութեան մը կ'ըլլան, չեն գիտեր այս կեանքէն վերջ ինչ կայ։ Այս յոյսը որ կայ, որ պահուած է ինծի եւ քեզի վերստին ծնած հաւատացեալներուս, այս կեանքէն կը սկսի եւ կ'երթայ մինչեւ յաւիտենականութիւն։ Մենք այդ զաւակներն ենք, այդ կենդանի Քրիստոսի արիւնով փրկուած վերստին ծնած զաւակներ, որ կեանքի մէջ, հիմա մեր ապրած ատեն այս մարմնի մէջ ունինք այդ յաւիտենական յոյսի վստահութիւնը, եւ նաեւ, եթէ յափշտակութիւն պիտի ըլլայ եւ մենք հոս ողջ եղած ատեն իր հարսը պիտի առնէ Տէրը, մենք այդ ամբոխին հետ միասին յաւիտեան մեզի համար պահուած այդ յոյսին, որ Աստուած Աստուծմէ մեզի տուած է, այդ յոյսով յաւիտեան իրեն հետ պիտի ըլլանք։ Աս յոյսը, սիրելիներ, երբեք կախում չունի ժամանակներէն եւ վիճակներէն։ Աստուծոյ յոյսին առջեւ բոլոր մարդկային յոյսերը կը չէզոքանան։ Մարդիկ կ'ելլեն, նախագահներ, վարչապետներ, թագաւորներ, իշխաններ պատմութեան մէջ, եւ կ'ուզեն մարդոց յոյս ներշնչել, վաղը աւելի լաւ պիտի ըլլայ, աւելի յուսատու պիտի ըլլայ։ Միակ յոյսը, որ յաւիտենական յոյս է, Քրիստոսով մեր կեանքերուն մէջ, այդ միակ յոյսը, սիրելիներ, փրկութեան համար է։ Յիսուս Քրիստոս միակ յոյսն է իմ եւ քու փրկութեանդ համար։ Եւ եթէ չունիս այսօր, եւ հոս ես, եւ հոս թերեւս քեզի մէկը հրաւիրեց, եկար, թերեւս քու ուզելովդ եկար, կամ մէկը քեզի ըսաւ առաւօտուն ժամը 11-ին Նորք Մարաշի եղբայրութեան եկեղեցիի մէջ պաշտամունք ունինք, եւ հոս եկար։ Միակ յոյսը յաւիտենական կեանքիդ, յաւիտեան Աստուծոյ հետ ըլլալու, այսօր քու ազատ կամքովդ քու ըրած որոշումդ է։ Երբ այդ որոշումը կ'առնես, այն ատեն, այսօր, քանի որ, սիրելիներ, Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ մարդ յոյս չունի, անյոյս կ'ապրի առանց Քրիստոսի։ Եփեսացիս 2:12 մէջ կ'ըսէ. «Յոյս մըն ալ չունէիք եւ աշխարհի մէջ անաստուած էիք»։ Այսինքն, հոգեւորապէս կորսուած, արդէն դատապարտուած։ Յովհաննու 3:18-ը կ'ըսէ. «Ան որ չի հաւատար, արդէն դատապարտուած է»։ Այո, շատերու կը հանդիպինք, մենք կը հաւատանք, կ'ըսեն։ Ոմանք հաւատացեալ բառն ալ կը գործածեն։ Այդ հաւատքը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի վրայ չէ, այդ հաւատքը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոսի խաչին վրայ կատարած, իր արիւնը թափած եւ մեր մեղքերուն համար մեռած Տէր Յիսուս Քրիստոսի փրկութեան վստահութեան վրայ չէ, այդ ճշմարտութեան վրայ չէ, այդ հաւատքը մարմնաւոր հաւատք է, մտքի հաւատք է, բայց այդ հաւատքը, որ Քրիստոսի վրայ է, եւ ինք կ'ըսէ. «Ես եկայ, որպէս դուք կեանք ունենաք», այդ հաւատքը փրկութեան հաւատք է։ Ուրեմն, մարդ այսօր մեղանչական բնութեամբ բռնուած է, թակարդուած է, չի կրնար ատկէ ազատիլ։ Կը որոշէ, որ այս բանը նորէն պիտի չընեմ, նոյն մեղքին կ'երթայ։ Կ'ըսէ, որ այլեւս ես աւելի հանդարտ պիտի ըլլամ, համբերող պիտի ըլլամ։ Ամենէն պզտիկ դժուարութիւնը, քանի որ կեանքը չէ փոխուած, սիրտը չէ փոխուած, կը կարծէ, որ հաւատք ունի, եւ քրիստոնեայ եմ կ'ըսէ, քրիստոնեայ առաջին ազգը ըլլալով մենք քրիստոնէութիւնը որպէս կրօնք, պետական կրօնք ընդունած ենք, եւ շատերու հետ խօսած եմ, ըլլայ Լիբանանի մէջ, ըլլայ Կիպրոսի մէջ, ըլլայ Ֆրանսայի մէջ, ըլլայ հոս, ըլլայ աշխարհի բոլոր ծայրերը։ Այդ հոգիով երբ կը խօսիս, որ առանց Քրիստոսի, առանց յոյսի, առանց փրկութեան դուն դատապարտուած ես, դատարկուած ես, բռնուած ես, ուզելով կամ չուզելով, այդ մեղքի բնութեան, որ քեզ չի ձգեր, քանի որ իր ձեռքի մէջ պիտի պահէ։ Սատանայի գործը ի՞նչ է, գիտէք։ Որչափ որ պիտի կրնայ, քանի որ ինք վերջ ի վերջոյ հոն է, ամբողջ յաւիտենականութեան մէջ վախ կայ, սիրելիներ։ Երբեմն մարդիկ կը զգուշանան կիրակի առաւօտ պաշտամունքի ժամանակ դժոխքի մասին խօսիլ։ Ոչ ես, ոչ դուն չենք կրնար հասկնալ ինչ ըսել է դժոխք։ Եւ այդ մեղքի բնութեամբ երկու տեղ կայ։ Կամ այդ յոյսը, որ մեզի համար պահուած է, Աստուծոյ յոյսը, որ մենք յաւիտեան իրեն հետ պիտի ըլլանք, իր շնորհքով փրկուածներուն, իր արիւնով մաքրուած եւ մեղքերը բոլոր մաքրուած եւ արդարութիւն առած Աստուծոյ, թէ ոչ, վախով կ'ըսեմ, ակնածանքով կ'ըսեմ, դժոխք իրականութիւն է։ Ամէնս ժամանակաւոր ենք այս աշխարհի վրայ։ Քիչ մը առաջ լսեցի, երբ եղբայրներով ներսն էինք, որ 4 օրուայ ծնած պզտիկ մը մահացած է։ Անցեալ շաբաթներ ձեզի ըսի, Կիպրոսի մէջ երկու աղջիկներ ունեցող քոյր մը, 35 տարեկան, զաւակը իր որովայնի մէջ մեռած էր։ Եւ հիմա դեռ ինքը հիւանդանոցի մէջ, բանի մէջ է, ամէն օր ամբողջ ներքին խրոզաներու մէջ այդ մահուան, պզտիկի մահուան բանը ամբողջ խառնաշփոթութիւն մը ստեղծած իր սրտի մէջ, ամէն բանի մէջ, եւ ամէն օր կ'աղօթուի ատոր համար, որպէսզի Տէրը խնայէ իր կեանքը։ Իրականութիւն է, սիրելիներ։ Մարդուն համար սահմանուած է մէկ անգամ մեռնիլ, որմէ դատաստան։ Ես կը յիշեմ իմ մանկութեան օրերս, երբ աւետարանիչներ կային, եւ հիմա շատ աւետարանիչներ կան, եւ աւետարանչութեան պարգեւը տարբեր պարգեւ է, որու մէջ երբ իշխանութիւն կայ, երբ դուն կը խօսիս, քանի որ Աստուծոյ խօսքը կը խօսիս, Աստուծոյ խօսքին մէջ կեանք կայ, սիրելիներ, մարդոց համար սահմանուած է մէկ անգամ մեռնիլ, որմէ դատաստան։ Այդ դատաստանէն ոչ թէ վախնալով պիտի խուսափինք, հապա հաւատքով պիտի ըսենք. «Ով Տէր, շնորհակալ եմ, որ դուն իմ տեղս մեռար խաչին վրայ, դուն քու կեանքդ ինծի համար տուիր, եւ ես կու գամ քու առջեւդ։ Հիմա այսօր եթէ կ'ընես, 12 հոկտեմբեր քու փրկութեանդ օրը կ'ըլլայ, ինչպէս իմս փետրուար 16, 1962, ժամը 8:20 մնացած, եւ չեմ մոռնար, այն օր իմ կեանքս փոխուեցաւ, 63 տարի եղած է, ոչ կատարեալ եմ, մեղքեր ունիմ, սխալներ ունիմ, բայց իր շնորհքով փրկուած եմ, իր զաւակն եմ, իրեն կը պատկանիմ։ Թող մեր տկարութիւններուն մէջ Քրիստոս իր զօրութիւնը յայտնելով, մենք կրնանք ըսել. մենք Տէրոջը կը պատկանինք եւ այդ յաւիտենական յոյսով կ'ապրինք։ Ուրեմն այս բռնուած մարդը դատապարտուած է, մեղանչական բնութենէն չի կրնար ազատիլ։ Երեմիա 17:9-ի մէջ կ'ըսէ, սիրտը կ'ըսէ մարդուն. «Ամէն բանէ աւելի խաբեբայ ու խիստ չար է։ Զանիկա ո՞վ կրնայ գիտնալ»։ Ուզածի չափ ջանանք, այդ մեղքի բնութիւնով որ կը ծնիս այդ սրտիդ մէջ, ամէն ինչ անդէն կու գայ։ Մատթէոս 15:19 կ'ըսէ. «Վասն զի այդ նոյն սրտէն կ'ելլեն ինչ, չար խորհուրդներ, ամէն տեսակի մեղքեր»։ Ուրեմն մարդուն սիրտը մեղքի բնութիւնով իրեն մեղք գործել կու տայ։ Եւ նոյն բնութիւնով Աստուծոյ դէմ կ'ըմբոստանանք։ Ամենէն պզտիկ բան մը կ'ըլլայ, կը սկսին ըմբոստանալ, եւ ինչ բաներ կ'ելլեն, եւ տակաւին Աստուած համբերութիւնով կը սպասէ իր որդւոյն մէջ իր յայտնած սէրը քեզի ղրկելով, որպէսզի դուն Յիսուսին դառնաս։ Մարդը թակարդուած է մեղքի կատարած արդիւնքին եւ բնութեան մէջ։ Հռոմէացիս 6:23 գոց գիտենք, մեղքին վարձքը յաւիտենական մահ է։ Մահ է, մահ։ Հոս մարդիկ մեղք գործելով կ'ապրին, բայց ատոր վարձքը յաւիտենական դժոխքի, յաւիտենական մահ է։ Չեմ դեռ ինչու Սուրբ Հոգին ինծի առաջնորդը որ միշտ դժոխքի մասին շեշտեմ։ Ես կը վախնամ, տարիներու փորձառութեամբ որպէս հաւատացեալ, ես կը վախնամ, որ այդ Քրիստոսի անունով փրկուած, դարձեալ կը խնդրեմ, կը խոստովանիմ, ով Տէր, եկուր այդ արիւնովդ անգամ եւս իմ սիրտս մաքրէ։ Տկարութիւն, յուսահատութիւն։ Պօղոս առաքեալ կը բացագանչէ Հռոմէացիս 7:27-ի մէջ. «Ո՞վ զիս պիտի ազատէ այս մահկանացու մարմնէն»։ Յիսուս Քրիստոս է միակ յոյսը, որ աստուածային կերպով մեզի տրուած է, եւ մենք իր մէջ կրնանք իր յաւիտենական կեանք ունենալ։ Կը փնտռե՞ս Յիսուսը։ Առանձնութեանդ մէջ փնտռա՞ծ ես Յիսուսը։ Երբ դուն առանձին ես, մարդիկ թերեւս քեզի կը տեսնեն, իրենց հետ կը խնդաս, կը խօսիս, կը վայելես ժամանակաւոր այդ բոլոր զուարճութիւնները, ուրախութիւնը, առանձնութեանդ մէջ, մինակ երբ որ ես, դուն եւ քու անձդ, քու սիրտդ, խորհուրդներ կու գա՞ն, վստահ եմ որ կու գան։ Թերեւս մէկը քեզի վկայած կ'ըլլայ, կամ թերթիկ մը տուած կ'ըլլայ, կամ աւետարան կրնայ քեզի տալ, եւ դուն կարդացած կամ իրմէ լսած կ'ըլլաս, եւ գիշերը քեզի պառկած ատենդ անկողինէն կը տապլտկիս թերեւս, քանի որ անդէն խօսք մը քեզի կը դպնայ։ Բայց եթէ այդ Յիսուսով փրկութիւն ունիս եւ արիւնով փրկուած ես, դուն յաւիտենական յոյս ունիս։ Այդ խորհուրդներուն քու միտքդ կ'ըսէ, հոգսեր ունիս, վիճակներ ունիս, նիւթեր կու գայ քեզի, եւ Աստուծոյ խաղաղութիւնը կ'ըսէ, որ ամէն մտքէ վեր է, թող ձեր սրտերը ու մտքերը Քրիստոս Յիսուսով պահպանէ։ Եւ որ այդպէս կ'ըլլանք, այն ատեն սատանան որչափ ալ յարձակի, իսկ եթէ չունիս Յիսուսը, պիտի չարչարուիս։ Այդ խորհուրդները քեզի մէյ մը աջ, մէյ մը ձախ պիտի տանի։ Առտու գործի կ'երթաս, այդ գիշերուայ խորհուրդներով կ'երթաս։ Քովիններդ կարծես որ չեն հասկնար, քովինները կը տեսնեն որ քու դէմքիդ վրայ տարբեր վիճակ մը կայ։ Երբ որ մենք հոն կու գանք, այն ատենը որ ինչ պէտք է ընեմ, որ փրկուիմ։ Գործք Առաքելոց 16-րդ գլխուն 31-րդ համարը կ'ըսէ. «Հաւատա Տէր Յիսուս Քրիստոսի ու պիտի փրկուիս դուն եւ քու տունդ»։ Տէր Յիսուս Քրիստոս միայն փրկիչ է, սիրելիներ։ Շատ լաւ է եկեղեցի գալը, երբեք սխալ մի հասկնաք։ Շատ լաւ է հաւատացեալ բարեկամներ, դրացիներ, մարդիկ ճանչնալ եւ գիտնալը։ Նոյնիսկ ինծի պէս եւ մեզմէ շատերուն պէս հոգեւոր ընտանիքի մէջ ծնած, հայր եւ մայր հոգեւոր, անոնց մէջ նոյնիսկ ծնած, ոչ ալ մեր բարի գործերը, մեր լաւ բաները, որոնք կ'ընենք, որոնք շատ լաւ են, օգնել, ընել, հասնիլ, այս բոլորը ոչ մէկ ձեւով մեզի այդ փրկութիւնը, որ Աստուծոյ խօսքի մէջ գրուած է, որ միայն Տէր Յիսուս Քրիստոսի արեան մէջ եղած այդ զօրութիւնով եւ քու գալով այդ խաչին առջեւ, հաւատքով ծնրադրելով այդ խաչին առջեւ, քու հպարտութենէդ մերկանալով, դուն քեզի հիմա հարցուր, ո՞ւր էիր հոգեւորապէս եւ հիմա ո՞ւր ես։ Աստուծոյ խօսքը կը կարդայիր, հիմա ո՞ւր ես։ Եկեղեցի կու գայիր, հիմա ո՞ւր ես։ Այս հարցումը քեզի է։ Երբ որ մէկը Քրիստոսով է, ատիկա նոր ստեղծուած է, եւ ատիկա պայմաններ ունի։ Աստուծոյ խօսքը ամէն օր կարդալը, առանց Աստուծոյ խօսքին չենք կրնար մեր հոգեւոր կեանքի մէջ ոչ աճիլ, ոչ մեծնալ, ոչ օրհնութիւն ըլլալ, ոչ վկայել։ Չ'ըլլար ուժը։ Մարդկային ուժով չեմ կրնար ես ատիկա ընել։ Եթէ փորձեմ ընել, աւելի կը խանգարուի ճիշդ փրկութեան ծրագիրը։ Առաջին Տիմոթէոս 1:15-ի մէջ կ'ըսէ, որ Քրիստոս Յիսուս աշխարհ եկաւ մեղաւորները փրկելու։ Առաջին Կորինթացիս 15:3-ը կ'ըսէ, որ Քրիստոս մեր մեղքերուն համար մեռաւ։ Եւ ասիկա Աստուծոյ նուէրն է, Աստուծոյ պարգեւն է։ Ինք կենդանի է, կ'ապրի բոլորիս մէջ, որ կը վկայենք, որ Տէրը ունինք։ Եւ հոգեւոր փրկութիւնը, սիրելիներ, անձնական է։ Անձնական է։ Ի՞նչ պէտք է ընենք, ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Պատասխանը Աւետարանին յոյսին մէջն է։ Ան որ Քրիստոսը ունի, այդ յոյսը ունի։ Մենք պէտք է հաւատանք։ Մենք պէտք է ճշմարտութիւնը գիտնանք Քրիստոսի վրայով, ընդունիլ Քրիստոսի կեանքը եւ Քրիստոսի յարութիւն, մահուընէ յարութիւն առած ճշմարտութիւնը։ Ատիկա է, որ Քրիստոս, երբ կ'ապրինք այդ յարուցեալ Քրիստոսի կեանքը, մեր կեանքերու մէջ կը յայտնուի։ Յովհաննու 1:12, գոց գիտենք. «Անոնք, որոնք զինք ընդունեցին, անոնց իշխանութիւն տուաւ Աստուծոյ որդիներ ըլլալու»։ Պարզ մարդիկ ենք։ Թերեւս մարդիկ մեզի կը նային, Լիբանանի մէջ շատ կ'ըլլար։ Մեր հաւատացեալ սուրբ եղբայրները, քոյրերը, երբ կը քալէին Մարաշի փողոցներու մէջ, Հաճընի փողոցներու մէջ, Սիսի փողոցներու մէջ, անտեղի մեր բոլոր թաղերը, հայկական շրջանակները, բոլոր ցեղասպաններէն ելած այդ մեր քաղաքներուն, Արեւմտեան Հայաստանի բոլոր քաղաքներն են հոն։ Այսպէս կը նային եւ կ'ըսէին, քոյրերուն ասոնք հեմշիրէ կ'ըսէին, հոգեւոր քոյրեր, եղբայրներուն պիրատէր կ'ըսէին։ Գիտէ՞ք ինչ անուն ձգած էր այն ատեն այդ հաւատացեալներու խումբը, եւ գիտէ՞ք քանիներ, հարիւրաւորներ Քրիստոսի դարձան, քանի որ անոնց կեանքի մէջ կը տեսնէին այդ փրկութեան վստահութիւնը, եւ երգեր կար, սիրելիներ. «Մենք աշխարհը ձգած ենք, քեզի կը հետեւինք։ Աշխարհի ցանկութիւններէն մենք ազատած ենք, Քրիստոս է մեր ամէն ինչը»։ Եւ ճիշդ երբ հոն էր, այս Աստուծոյ որդիները կ'ըլլանք, Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ կը մտնենք, ինչ մեծ, ինչ մեծ ձեւով մը անասնաշորում է ասիկա։ Ո՞վ էիր դուն, ո՞վ էի ես։ Հիմա մէկ վայրկեան մտածէ, մէկ րոպէ, ներողութիւն, հայաստանեան լեզուով։ Մէկ րոպէ մտածէ։ Այդ օրը որ դուն ապաշխարեցիր, ի՞նչ եղաւ այդ վայրկեանին կեանքիդ մէջ։ Այդ ուրախութիւնը, այդ խաղաղութիւնը, այդ Տէրոջ ներկայութիւնը, շատերէ ես ըսած եմ, նոյնիսկ հայրս իր վկայութեան մէջ կ'ըսէր, ամբողջ ուրախութիւն, խաղաղութիւն, ամբողջ կռնակէս բեռ մը ինկաւ, բոլոր մեղքերու բեռը, տարիներու ընթացքին Աստուծոյ դէմ գործած, ուզելով կամ չուզելով, ուզածին պէս ապրած, բայց երբ Յիսուսի խաչին առջեւ կու գաս, երբ Յիսուսի կը նայիս, ինք որ իմ տեղս մեռաւ, ինք որ քու տեղդ մեռաւ, եւ քեզի կ'ըսէ. «Եկուր ինծի, եկուր ինծի»։ Յիսուս Քրիստոս նաեւ միակ յոյսն է մեր ամէն օրուայ պէտքերուն մէջ։ Կողոսացիս 1:6-ի մէջ կ'ըսէ, կը խօսի Աւետարանը, Աւետարանին յոյսի մասին, որ ձեզի հասաւ, կ'ըսէ, ու պտղաբեր կ'ընէ ձեզ եւ հոգեւորապէս ձեզ կ'աճեցնէ։ Յիսուս կեանքերու կը դպչի եւ անոնք կը յեղաշրջուին, նոր կեանք կ'ունենան, նոր անձ, նոր ստեղծուած։ Գաղատացիս 2:20-ի մէջ կ'ըսէ առաքեալը. «Այս կեանքը, որ ես հիմա կ'ապրիմ, Քրիստոսի կեանքը, մեր զօրութիւնն է, մեր խաղաղութիւնն է, մեր ուրախութիւնն է, եւ փառք ըլլայ, որ շատ շատերս իր շնորհքով կը վկայենք, որ Քրիստոս ըրած է մեր կեանքերուն մէջ»։ Աշխարհի մարդիկը չեն կրնար ասիկա հասկնալ։ Քանի որ առանց Քրիստոսի հոգին, առանց Քրիստոսի մարդ, humanism տարածուած է այսօր ամէն աշխարհի վրայ։ Բայց Յիսուս Քրիստոս ըսաւ Մատթէոս 11:28-ի մէջ. «Ինծի եկէք, բոլոր յոգնած եւ բեռնաւորուածներ, եւ ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ»։ Յովհաննու 10 հաւատացեալներուս քաջալերութիւնը, 10:10, «Ես եկայ», կ'ըսէ Յիսուս, «որ դուք կեանք ունենաք եւ ալ աւելին ունենաք»։ Փիլիպպեցիս 4:13։ Այն ատեն կրնանք ըսել. «Ամէն բանի կարող եմ Քրիստոսով, որ զիս կը զօրացնէ»։ Մեր մարդկային ուժով ոչ մէկը չենք կրնար ընել։ Պիտի գայ հոգին, պիտի ապաշխարենք, իրեն պիտի դառնանք, մեր մէջ պիտի բնակի, այդ հոգին մեզի պիտի տայ այդ աւելի կեանքը, աւելի կեանքի մէջ Քրիստոսի ուզածին պէս ապրիլ կայ, ատոր ծառայել կայ, ատոր համար նուիրուիլ կայ, ատոր համար զոհուիլ կայ։ Այս բոլորը հաւատացեալներուս յատկանիշն է, որ Քրիստոս մեզմէ կը պահանջէ եւ ընելու համար մեզի պէտք եղած ուժն ալ տուած է, կարողութիւնն ալ տուած է, խոնարհութիւնն ալ տուած է, խաղաղութիւնն ալ տուած է եւ կեանքն ալ տուած է։ Եւ այս Քրիստոսը յաւիտենականութեան համար այդ յոյսին մէջ զիս եւ քեզ կը պահէ։ Յիսուս Քրիստոսի յոյսը, յաւիտենական կեանքի յոյսը, Կողոսացիս 1:5-ի մէջ կ'ըսէ, ինչ որ կարծի, այն յոյսին համար, որ երկինքը, երկինքը, երկինքը կը պահուի մեզմէ ամէն մէկուն համար։ Քրիստոսի յոյսը եւ իր գալու յոյսը, ինք նորէն պիտի գայ, սիրելիներ։ Ինք նորէն պիտի գայ։ Նշանները շատ, շատ զարմանալիօրէն, եթէ լուրերուն կը հետեւինք եւ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, անչափ արագ կը դառնայ մարգարէութիւններուն կատարուիլը։ Ասկէ 60, 70 տարի առաջ Լիբանանի մէջ դեռ շատ բաներ չկային պատմութեան մէջ, որ հիմա մեզի աւելի կը ցուցնեն, որ Յիսուսի գալուստը շատ աւելի մօտ է։ Եւ այն ատեն եղբայրներ կային, անունները պիտի չտամ, որ Տէրը միայն փառաւորուի, հիմա երկինքն են։ Յիսուսի երկրորդ գալուստեան մասին սերտողութիւններ կ'ընէին։ Անոնցմէ մէկը քեռիս էր, որ Աւստրալիոյ մէջ անցեալ տարի Տէրոջ քով գնաց, այդ գիրքերը կը կարդար, ես նոր ապաշխարած էի։ Ինձ այդ գրքերը կու տար, որու մէջ, սիրելիներ, տակաւին բան մը չէր եղած։ Հիմա ամբողջ Middle East ինչի վրայ կը դառնայ կոր, գիտէ՞ք։ 1948-էն ետք։ Այս նոյն խօսքին նայելով, կ'ըսեմ, որ աս բաները պիտի ըլլան, Յիսուսի գալուստը մօտ է։ Հիմա շատ արագ է։ Ես երբեմն որ լուր մտիկ կ'ընեմ, շատ անկեղծ կ'ըսեմ։ Անցեալ չորեքշաբթի, հինգշաբթի օր լսած լուրս, շատ արագ է։ Շատ մօտ է։ Եւ յանկարծ պիտի գայ։ Աչք գոցեր բանալու պէս։ Աչք գոցեր բանալը գիտէ՞ք ինչ է։ Չես կրնար հասկնալ, չես կրնար ըսել, որ ինչ ըսել է, աչք գոցեր բանալ։ Ինչ արագութիւն է։ Յիսուս նորէն պիտի գայ։ Համբարձումի ժամանակ Գործքեր 11:11-ի մէջ ըսին, այնպէս պիտի գայ, ինչպէս տեսաք իրեն երկինք երթալը։